Naisho. Sidai duo taata amu eewuo. Ena ilepaki naa ena napa nikitejo. Iyata iyie enkitok. Iyata enkitok. Kayiolo ajo iyata enkitok naa kaure nanu enkitok ino. Maata, ai maata nanu enkitok. Ailepaki duo iyie erruat amayian amu maata nanu enkitok. Ai, enkitok naata nkera five, nkera aja? Imiet. Nijito miata enkitok? Naisho. Yiolo apa nanu naa mayieu apa nanu nayamisho. Ore apa naa keeku taa ake nanu nena kera pokira imiet. Ai, paijo naadii entua enkitok ino etaa ninye kejing aji, etaa iyie emonko. Naisho ore ina kerai naa enenkijape enaa peetae irmayai lenkijape. Enenkijape ena kerai amu itu aikata nanu ake ina mauti oloun. Iyie oshiake Kweli? kesipa ai kesipa Oh, tang'asa naa riwakaki impisai e saloon. Idolta ajo itu ninye eshet irpapit. Kesipa taa pii naisho. Ekilepaki duo aisho. Emeyiolo ejo enchipai. Nkalifuni tomon. Lakini kayieu apa ilo mpaka naa tae niking'as nanu aboloki biashara. Inakata ake kijing ena ruat. Naa iyieu naaji ake airriwaa nkalifuni tomon naa duo ake airriwaka tikit engarri nkalifuni tomon kanyoo ena mauti nanyor siadi enkomono enikash ninye nanu tenaoshoki enoshi wiini ai amu ninye ake na Neeku mekure kiyieu tenakata? Naisho wiini Nchooki naa nanu mpisai paashukore. Shomo mikitanapa ena tikit ntejo kaata tenkoriong nchooki ilo anap nena kera enyenak pokira imiet. Nchooki sii fare. Shomo maisho.